Sroddheyo Sasorokkit Bhante, aro bondona janang sroddheyo Sottoprem Bhante, ar jara mor konishto bondhugon agon, tarar probojja dirgho ayu ok, edikke subokamona gorong, ar sroddhaban punnarthi upasok upasika, tumi je punyo guribatte eccho, dole dale punyo guri paro para, tomar monan dol ebong pobitro rageba, edikke ekkan mongol kamona gorong, ar tomar ihokal suk, porokal suk, nirban je porom suk, jedokkani punyo gorir, ibeni nirban labor hetu ok. Ek kothin sibor dan. Tothagoto Sommok Sombuddho ar Pocchego Buddho. Ei dibe Buddho utpotti ole ei kothin sibor dan guribar sujog oi. Tothagoto Buddho judi utpotti no odo, ei punyo guribar sujog no olo. Ar Pocchego Buddho judi utpotti no ole, ei punyo guribar sujog no oi. Senotte ei henot, ei dinot je ami jormo loyei, amatte ekkan punyo guribar sujog oye bilinei mone gorir. Haron hitte, bhabi so upasok upasika, Bhogoban Buddho hoye, manussotto lab gorana durlob. Manuj oye bote onek manuj pittimiyanot dega jai. Trirottone bisses gurinei, ei kothin sibor dan idikke gurinei dan gurinei, hudukkun manuj je ami agei, hudukkun manuj je ami punyo guri, mone mone ekka bhabi sode, jara ei no patton bikolang oyon, ei no patton osuk bisuge, ei no patton oggen mitte dristi, ar onek somoyot icche gurileyo ei no pare, nijor hoito ga sorire no de. Ei je kisukkon je ami hakkonye gurinei je nijessan phelele, phele paritte siyen ami baji agi hoi, tuli paritte siyenot ami baji agi de hoi. Kintu nijessan phele no palle, ar thani no palle, sej sibe obule par oi. Tahole ei hakkonye jibonanot amar punyo gurinei amar jibonan sajanar hoda. Haje sroddhaban upasok upasika, ek somoye Bhogoban Buddho jekke Srabostit thedo, sekke somoyot Sumona name ekko upasika rajkonye, te 500 somajje lonei loi Bhogoban Buddho idu jadocche. Jade jade Bhogoban Buddhore lab pelogoi Srabosti Jetobon hiyongot. Aoj gurinei, sroddha gurinei, bojinei boji bondona janelo. Bondona janenei bijer gorette, "O Bhogoban, mottun do ekkan bijer guribar mone hoi. Mone gor tor siccho dijon agon. Ikko olode sroddha sompunno dunojon, dunojon sroddha sompunno, dunojon siloban, dunojon gini. Ei pittimiyanot jogodor moddhe tara judi dijon, mane to sijjo, se sijjogune judi ukko dan gore ar ukko dan no gore, sorgot gele hi tara pattokko obakkoi? Manusso huli ele hi tara pattokko obakke? Probojja dhormo lole hi tara pattokko obakke? Ebong ki orohotto ole hi tara pattokko obak?" Bhogoban Buddhottun ei proshnogan bijer gocche. Bhogoban Buddho tare hub dole dale rajkonyabore ebong tar bandhobigunore upodesh dido. He hotte, upasika, jara hotte ei pittimiyanot dan ba dunojone sroddha sompunno, dunojone siloi gune bibhusito ebong dunojone orthat proggaban sompunno. Tara judi hotte ukko dan gore ar ukko dan no gore, tara hotte judi ei pittimi logottun judi tara sorgot jan ba debohulot jan, tara pachchannoi mane ekka pattokko obo. Se pattokkowani hi? Ek number dibbo ayu, dui number dibbo borno, tin number dibbo suk, ser number dibbo jos, pach number dibbo adhipotto. Ei moddhe pattokko obogoi. Ha hotte Bhogoban, hub uttom gurinei mor ekkan gom lagilo. Judi hotte tara judi sorgo ba muni, sorgottun judi ba soto oyan,